Muli bwanja Malawi nonse kwina kulikonse kumene muli. Lero tundi pa 6 May 2026. Iyayi ndafunafunatu anko ndangoti nawo gululu nawonso afuna kuona diesel. Mwamwa ileyo tapeza diesel. Anko perekanitu moni kwa Malawi ochuluka. Tisanabwere ndi issue imene atibweretsa masana uno pano. Mona Malawi nonse mera unena countryman wa. Tangokumana tumafuna tisakisake apa mafuta. Ndiye ngoti gululu ndi ankolo ndimakufuna anko ndiye kutufuna lero simundipha no ifeyo tilipo mena countryman wa pali ma issues amene wakuti kuti saka kuchilipo chimene chachitika ine sindikuziwa ya koma chilipo ndi aforokoza ndiwo wa countryman yo. Anko inetu ndisaname ya ndalandira makozi ochuluka kuchokera kwa ma HCOs komanso ma activist akuluakulu amabungwe kuti countryman lero tumazulo tili ndi mkumano wapa online malingana nkunena kuti mabungwe ambiri akhumudwa kumva kunena kuti amunlo ati anakapezeka ku APM akutuluka kusanjika ati wanali mutu ngati mbalame pamepo panja mutu ngati njoka ati akuoneka kuti akupanga za DPP so pano nde anko anthutu ndi okwiya nsaname sindikuziwa kunena kuti tinene kuti chani kapena tikupanga za kwayala za DPP zake za kwayala countryman kuti kumira kunali kusanjika kapena kuli kulilongwe mwina kulowa kucheni ayi zikuoneka kulilongwe mwina koma tingonena kuti pakati pa kutuluka kusanjika mwina nkumene amapitako koma anthu onenawo amati mmene amatuluka kusanjika mwina kapena ndi kumene amapitako koma tingonena kuti iyeyo mutu wache unaoneka panja pa geti ali mutu pamene popo ndithu bii kuoneka kuti ati iyeyo akupanga za APM ati countryman ngati zili zimene zozo kuti nzona ndiye kuti boma litalowesa zopusa kwambiri idakhala kuti izizi nzona ngati zili zoona koma zikanga ndi zoona chifukwa inenso ndamvaona ikakuna kuti yamwina china muno cha mapezeka iti ku msonkhano wa APM ku State House ndine ndikudabwaza kuti ku State House iku countryman olo ndiyo ndine sitinapiteko ulemu countryman ivi ndiyo ndine sitinapiteko koma sikuti inu ndine sitingapite amove ndiye ndikudabwaza kuti anthu amene amatukana chipana ndi munulo inde amene amamenya anthu kulilongwe kuja anthu a DPP kuamenya kwambiri kutukana APM kwambiri amene sanangopitako yekhatu amene angangozuka basi kungomwa ti mamawa mimba tiye countryman ole ineyo ujiniyo ndine unchemuno anthu amatiziwe countryman ifirika kaliwe ku meeting ya Chakwera kukayima panje pa gate ya Chakwera akutuluka countryman ife timenyedwa 5 anthu amachira kuza kuti awawa ndi APM Chakwera amantukana amatani ndiye ifeyo ndithu chawolo Chakwera kuba kuti ali ni meeting chabwino muchomuno inu ndine ukapsika pamene pachapo countryman ife timenyedwa ndiye kuti ife timenyedwa palibe swati alesese ndiye countryman ifuna ndiziwe cheni kuti amene yazina mulimbisa nkhongono anali ndani chifukwa ivinolo countryman olo nimwe ndinu wa DPP ndi wa DPP kuima pa line pajapo mwamveti communique jayo isanaperekedwe bwinobwino lopopereka moni kuti mumpase president olo a first lady ajawo countryman ukhoza kudulidwa mkono mwamva countryman kuti wakupereka moni ngati ndani iwe ndani mwamveti ndiye countryman uyirone kuti afinyidwe kwambiri uyafinyidwe mabadire I think alipo uno ake amene muna mwantu nawo akutenga fenga anthu opusa akutenga defense siku chifani pamene anatupa kuti amwere tiyeni kumene koko zanu zotheka inu kusoni zoti iyeyu palipo ku DPP pamene pakufunika iyeyu amene sangakwanisebwe amene angakwanise ni munloyo kumaza countryman ine chimene chikutidabwisa ine countryman ngene mukuziwa ndimene kuti amwere boma tilalowesa zibwana tikukhanga tiupanga zakwaya komanso mwina atsogoleriwa ku DPP katine kanamuza aziwe kuti iwowo olo cabinet seje ya DPP ja nduna kaya mafaisi amene aja mavoti yawo sakana winisa APM voti imodzi ya munlo sina kawinisa nduna zatu amalawo avutika olo iniyo ndine eta avutika kuti APM alowe mboma ndiye lero lya countryman there's no way kuti munthu kuti amatukana ndikati munthu kuti amachita zinthu zoopsatu ngati wamenya kukhapa anthu ndiye lero amene ujayo olo chamuna kufuna sympathy oja ali ni milandu wanamizayo ndani alipo tu wanamiza anko sizingangochitika alipo wamuuza communique countryman ndikukuza kuti communique olo muni wa DPP
Akantremani uleni muli wa DPP akantremani sizingatheke zokuti niyo mungangoime pa line pajapo kuti niyo mungapereke even lomoni kumpasa even lomuno olo first lady olo koyandali kumpasa kani moni kandi chacha sizingatheke kutalitali ama kukankhani pamene pajapo koma muli niyo achipani ke uyuyu ngati amakhapa anthu a DPP akhapidwa ochuluka ajawo ineyo no inendi apa ndifuna clarification clarification imene ndikufuna ineyo ine ndikufuna Ministry of Hygiene Internal Security amukhwito atiuse bwino edi afotokoze amukhwito anene bwino kuti uyuyu Secretary General kuti amukhwito atiuze fails and send iyeyo amabizo amene ngati capacity ngati ndani chifukwa kakhala munthu kuti pali chigaweka patsolo mazo kuti uyu si wathu chokeratu apapa usatikuise nsonga koma iye sanachosedwi ndiye ineyo ndimene ndikufuna ineyo ine ndifuna kuti Secretary General amukhwito atiuze kuti apa nsonkhano akunjena ajawa muno amapezekapo pa chifukwa cha ABCD koma kupanda apo pa countryman niyo ndine tivuta kwa ativutadi apo ndetivuta siri kumisaso apo ndetivuta tisanami kuti countryman chino mene nagwira anthu kamene chino mene nagwira ifeyo ndiyo pusa kwambiri ikufunika be muno mava countryman ineyo ndikuti ine chimene ndifuna ineyo nimene ndina ma countryman mwina ineyo koma ndikuti ineyo ineyo ngati ankolo pamozi ndine countryman amukhwira apangise press conference anene kuti uyuyu popezeka kumene kuti ngati wonso amukhwito osamaziwa atiuze sokuti aifenso siti mazani maziwa kuti wapezeka kumene kupandapo akutiona ngati ife ndiopusa kuti ena kakuza kumadyerera uku ife tikhala ngati opusa kukhapa anthu uku akubwera so kwa ife azambe kulandirawo ucheni kena kake ife tilipompo ngati wafika usira usandu nkunjambula nkuoneka unontula nkhani wambali naiko MCP amamenyidwa kumene kuja ndiye ndifuna ndifuze komasa akantremani kuti ndikuti umakadetiwa akantremani umakadetiwa anathe amene watu akantremani there's no way ndikuti mene akantremani ndinamachita kutidziwa muchiuno kuti awandi a DPP mwava akantremani amachita kutiziwa akantremani chakwera saka bule bonife kuima palaini yachakwera ndikuti jambo chuchu usamenyedwapo kapena usasiniwa pene ngora tangu choka ni mwantendere kukokerwa ngati mene anathamangisira ameya alilongwe atakayima nawo panzere kuti akapereke moni mpira wa polisi anakankha inu chokani apa ndiye kuli bwanji mundo akantremani ndati ilifuna clarification ya mukhwito afotokoze Minister of Defense Homeland and Security mwina kapena ifeti kamangote countryman and the uncle amangona ngati ife zisiru countryman ife zisiru ife tingakhale zisiru ife sinakhalepo zisiru mwava countryman and ifesi zakhala zisiru sizateka ngati okazi zisiru ife ina ndi a DPP ngati akupanga za kwaya imbani nyimbo ziwiri tulukani inu imbani imodzi angotiuza mukoza kupita kuntukana APM amukoza kutukwa na APM mawa mubwera muzadyaso bwino nde mutuuze zimene zi congress zingachitika izi ku MCP zingachitika izizi izi zi congress zingachitika izizi zimazachitika izi za countryman kulephera kusamala mabungwe amene akhala kubakira chipani kubakira APM mabungwe oseja sakuthandizidwa nde pano amuona kuti ofunika Trump wawo kapena Trump wathu wa DPP ndi muno kufuseni uli ku MCP kujako akantremani kunali anthu kanu ku DPP kuja amene anachoka DPP kukola wa MCP itawina kumene kujako kulachina uradi musa onseaja oze onseaja lachina ndani awo akumwanzawa anathaja onseaja tikachule gulu limene nana achina mwana anakuti amene kungu aunjeka kuja libe nawo so ntchito kuteko kuti mmene zayambamwe mumva zoti mwana akubwera uladi Musa mumumva kuti akubwera ife tilipo mpatili vyende yani kuti akantremani nene kuti chimati kufuna ifeyo amukhwito ngati Secretary General wa chipani apakiza kwa press conference atuuze awoza Malawi chifani kuje ni ini omachira kundisaka ndachira kusaka kundisaka zoza kuti pali outcry anthu amene mnakantremani mati yankhulira zimetaone fezulo zodabwisa ona maloza anthu aona chani maloza anyapa pia kumachula ujene ajao APM aja kuti yakula nyama pira kama manaka kuti ine ndafa mwana ndi anyapa pia amene aja nditu akupezeka kusokana wa APM akantremani koma tili serious akantremani chimane usidi serious isi nikani nango tisena vote kuti tikazawina tizabanga za ujeni za CCAP sizakwaya izi ndizi bwana mvano siza mvano izi tikupanga za mvano ani kumasopo nechigwamu ndikuti popo security is compromised akamulole wa Maliongo kuima wa Maliongo abwana yakudusa akantremani zona
ndikuti akati mulino wa DPP kuti abwana ngwima pa ngati palibe communicate abwino bwino mukozeni akati mani kupondedwa phazi kuti bwana musa ukutani bwapa tani bwapa ndakati mani mulimbisa mtima iyeyo kuti akafike kumeneko ndi ndani ndiye ife kuti kantile manandize yangu akupemba clarification munene amukwito ngati iwo ngati amukwito aliyo Secretary General wa Chipani 1 komanso Minister of Homeland and Security 2 atuze kuti sitimaziwa komanso mwina mulo sitimamuziwa nanga tipitirize tikane kuti sanamve akane ife ndikupsha mtima anko kodi ife tikamayankhula kuti Countryman and yanko amationa ngati ife ndiopusa Countryman ayi Countryman Malawi ndikupsha mtima imene ichitike press conference imene ichitike atuze kodi ife siopusa atu ife siopusa ife tikazangona kuti pakuchitika zinthu zopusa ife sitinganyengerero zopusa ife tinanena kuti ife alomwe olwambuye athu adakhala kuti mmuli brothers akupanga za usiru ife timamusiya ulo chuma cheche azidya yetu ife sitimahonga munthu palibe ndiye izizi ngatuna kana ntuma amukwito atuze kuti amene anapita kuchifukwa cha wakuti komanso Countryman intelligence imazowa kuti uyu ndi chigawenga amulola bwanji akupezeka bwanji pa msonkhano wa bwana uyuyu ndiye intelligence imene ili bwinobwino sili blood ovyo tu imene andikwana kwambiri andi anko ine ndangomva mmamawa nasintha thupi langa likati ndaona njoka ndangomva zimenezo kusintha thupi langa andi nanyasirwa kwambiri lero tilakwadi tingoyisira pompo tilakwa kukupita kutu ilagwika inu